Tu crois au coup de foudre? Non? Regardez l'installation de zinzin que j'ai fait chez moi. Là, hop. Et les amis, je crois qu'il faut me retirer ma carte bleue. Parce que là, j'ai acheté une dinguerie. Je suis trop fier. Je sors du métro, j'ai lâché des caisses tout le long. Et ça pue la merde de ouf. Et regardez comme je suis habillé. J'étais au-dessus de tout soupçon. Personne m'a suspecté. C'est une relation. 2025, la seule façon de percer, c'est avec son cul. Ouais, Sam, tu restes tout le temps chez toi, tu dois t'ennuyer. Ça fait une semaine que j'ai acheté ça. Je me régale toujours. Le nouvel achat que je viens de faire, il me motive vraiment à me lâcher beaucoup plus qu'avant. Voilà. Parce que tu dois te retenir à tout prix, mais là, je suis chez moi et je peux vous dire que